a lu ngwipyaw kabu gara ai ahkying aten rai u ga, ya ahkying aten kaw na Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe e rau sha hkaja mayu ai. Dai ni hkaja na ai ga baw gaw, Jesus and the Rich Young Man ngu ai, Madu Yesu hte sahte shabrang wa a lam rai nga ai. Dai majaw, ya ahkying aten kaw na mungga hpe e hkaja hpang wa na re. Stay tuned, hkum shalai kau. Ndai Madu Yesu hte e sahte shabrang wa a lam gaw, Synoptic Gospel ngu ai, Mahte, Marku, Luka e ndai hte masum kaw rawng ai lam hpe e mu lu ai. Rai yang gaw, Yawhan kaw gaw n rawng sai, Mahte, Marku, Luka e ndai kaw e rawng ai. Dai hta e, shawng ningnan Chyum laika shawng hti mayu nngai. Mahte laika daw kaba 19, kaji 16 kaw na 26 rai nga ai. De a hpang e, yu mu, marai langai mi shi kaw sa du nna, Sara e, n htum n wai asak lu la hkra, kaja ai hpa baw ngai mai galaw na rai ta? ngu yu wu ai. Shi gaw, Kaja ai ngu mai ai lam, nang hpa rai ngai hpe san yu n ta? Kaja ai wa langai mi nga ai. Nang nan asak hkrung ai de shang mayu n yang gaw, jep ai tara hpe hkan nang nga u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai wa gaw, Gara tara hpe mahtang rai ta? ngu wu ai. Yesu gaw, Masha gumsat, masha anum gumshaw, hkum lagu, n teng n man ai sakse hkum hkam, nnu yan nwa hpe hkungga lara di u, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra nga u, ngu wu ai. Dai shabrang wa gaw, Dai yawng mayawng hte hpe ngai hkan shatup se ai, hpa mahtang ngai naw ra nga n ta? ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai matut nna hti mat wa na re. Shaloi Yesu gaw, Nang dinghpring mayu n yang gaw, wa su, na a arai ni hpe dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u. Shing rai jang, sumsing lamu ntsa e na sutgan lu na rin dai. Ngai kaw mung sa hkan nang rit, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai shabrang wa gaw dai ga na jang, myit yawn la let, brawn hprang rai mat wa ai. Kaning rai nme law, shi arai law law lu su ai wa rai nga ai. Chyum laika ndai hti dat ai shaloi e, hkye hkrang la ai tara hpe e, ndai tara kanu shi jep ai tara hpe hkan nang yang, mai lu ai zawn zawn hku nna, Madu Yesu ndai la shabrang wa hpe tsun ai lam hpe mu lu ai. Anhte mung ndai hpe ntsa lam hpri rai nna hti dat ai shaloi gaw, dai hku lachyum pru nna i chye na mai shut mat wa ai. Rai yang gaw, Chyum laika ndai zawn re i, hkye hkrang la ai tara hte seng nna i, pra n pra, pra n pra rai nna tsun dan ai maumwi ni mung grai nga. Dai re ai majaw, anhte shi a context ngu ai, shi a maumwi, shi na shingdu labau hpe e gawn nna anhte atsawm di hkaja ra na hku re. Ga shadawn nna, kaga langai kaw gaw ndai Lazaru hte sahte wa, sahte wa lu su ai, Lazaru matsan ai, nang matsan ai majaw sumsing mungdan du ai, Abraham a lahpyen kaw du ai zawn zawn, sahte wa mung gumhpraw lu ai majaw, ngarai hkrat mat ai zawn zawn, dai ni anhte Karai Kasang e kam nna lu su ai ni gara hku, lama na anhte matsan mayan ni hpe n jaw lu n jaw sha ai sha, n jaw lu n jaw sha jang e ngarai hkrat ai nga jang gaw, dai ni anhte shalai kau ai lani mi hta gade lang he nga, nang gaw anhte ni yawng gaw gara hku, yu ndai zawn re, tinang hpe i hti e shaloi e, chye na yak na zawn zawn nga, byin mat wa lam ni hpe ma mu lu ai. Dai re ai majaw, ndai hpe atsawm sha rau hkaja mayu ai. Ya nang gaw e, ndai hpe hkaja shaloi e, ndai ningmu jut masum hku nna anhte ni jawm hkaja yu ga. Nambat langai gaw ndai sahte shabrang wa nna shingdu labau. Nambat lahkawng gaw ndai shi a ga san, shi hpa baw myit masa hku nna Madu Yesu hpe san ai ngu ai ga san, ndai grai ahkyak ai. Nambat masum hku nna gaw, Madu Yesu gaw htani htana asak hte seng ai, hkye hkrang la ai lam hpe gara hku mu mada ai ngu ai hpe sang lang mat wa ai lam rai nga ai. Rai yang gaw, ndai hte hpan masum hpe anhte ni hkaja yu ga. Rai sa, nang gaw e Madu Yesu gaw, sahte shabrang wa hpe tsun ai shaloi gaw, sahte shabrang wa hku nna, Madu e, mai kaja ai shara e, nga sa sa na nga. Rai yang gaw Madu Yesu gaw kalang ta tsun ai, hpa majaw nang ngai e mai kaja ai shara nga tsun a ta? Mai kaja gaw Karai Kasang sha lai nna n nga ai, shi sha she mai kaja ai, ngu nna tsun ai. Nang kaw gaw shi gaw garai n re ngu hku tsun ai hku gaw n re. Rai timung, mungkan ting hta mai kaja ai ngu wa gaw, dai Karai Kasang langai sha nga ai ngu hpe, shi hpe tsun dan taw nga ai. Rai na she, nang kaw e, anhte matut nna bai hti yu shaloi gaw, shinggyim masha ni yawng, htani htana hkye hkrang la ai kaw du lu na matu wa she, jep ai tara hpe e hkan shadik shatup nna du ra ai ngu hku, Madu Yesu shi hpe tsun dat ai zawn zawn rai mat wa. Yu, ndai gaw shingdu labau n chye jang e, anhte dai hku mai sawn la mat wa. Rai yang gaw, ndai 2 Korinhtu laika daw kaba 2, 8, 9 ni gaw, hkye hkrang la ai gaw, chyeju tara san san hte hkye hkrang la ai hkrum ai re nga nna, Chyum laika tsun da ai gaw e, Madu Yesu gaw ya nang gaw nhtang hku, opposite hku nna, jep ai tara hte sumsing mungdan de shang wa na hku hpa rai tsun taw ai, ngu hpe, nang gaw e, anhte ni jawm hkaja mayu ai. Rai yang gaw, mi tsun ai hte maren, ndai young ruler ngu ai, ndai sahti shabrang wa gaw, shi gaw Roma n re gaw teng sai, hpa majaw ta nga, mai kaja ai shara e nga sa tsun ai. Roma ni yang shara ngu tsun na lam n nga. Rai yang gaw, shi gaw, shi labau hpe yu shaloi gaw, shi gaw ndai sinagog ngu ai, shi a tara jawng kaw pyi gaw, shi gaw ahkang aya lu ai wa, sha n-ga na, sutgan ja gumhpraw mung grai lu ai wa re ai lam hpe chye lu ai. Rai yang gaw, ndai ahkying aten hta e, ndai Madu Yesu yu sa wa shaloi e, ndai Mawshe a tara hpe grai rai nna shadik shatup taw ai ni grai law nga, dai majaw Hparishe, Saduke ndai zawn re i, tara jawng hkan dung ai sara kaba ni i, rabai kaba ni law law re. Ndai ni mahtang chye na na grai yak ai. Madu Yesu a chyeju tara ngu hpe chye na na grai ya du hkra yak ai. Nanhte myit malai lu mu, ngu ai sa tsun ai majaw grai pawt ai ndai ni gaw, Yesu hpe sat kau ai a na key point i, shanhte n na ra dik ai gaw, anhte wa me hpa baw myit malai lu ra na, ngu ai, ndai gaw grai un ai, sat kau mayu ndai hte yang gaw re. Rai yang gaw, dai majaw ndai hpe e ka chau shawk byin na tsang nna, Yawhan shawng masum ning i, myit malai lu mu, myit malai lu mu, nga nna nli sa gat hkai ai gaw, Yesu bai hprawt rai nna, dai lam sha bai tsun wa. I, anhte shawk byin na tsang na i. Rai yang gaw, dai pyi gaw naw shawk i, naw byin na e ya, nang hku ni byin chyawng taw nga. Rai yang gaw, ndai tara shadik shatup ai hte e, sumsing mungdan de e, shanhte gaw mai shang ai hku nna sawn la ai. Grau nna lu su ai sahte kunmi kaba ni gaw, ndai tinang a nga pra madang, madang grai tsaw taw sai re majaw, taw, kaga ni hte n bung sai re majaw, tinang si mat wa yang pyi gaw, tinang a madang nga chyalu ngu shadu ai. Dai rai sa, manghkang kaba gaw nang Yesu hte htik tai i, Yesu hte e, kalang ta myi man hkrum rai nna, ka shaga hkat mat wa ra gaw, ndai hte yang gaw re. Nang gaw, nang gaw ya anhte matut na yu yu ga. Nang gaw e, sahte shabrang wa gaw Madu Yesu kaw sa nna tsun ai shaloi e, hpa baw hpe tsun a ta nga yang e, htai htana asak lu na matu ngai hpa baw galaw ra na ta, ngu nna sa tsun ai. Ya nambat lahkawng gaw shi a myit masa, gara hku san ai ngu ai myit masa. Rang gaw, ndai myit masa gaw e, shi gaw ndai tara kanu shi ni yawng hpe e, hkan nang hkan sa ngut sai ngu na shi hkum shi shadu la ai. Dai re ai majaw, Madu Yesu mung, dai tara kanu shi hpe langai kaw na kru, i, ngai hkawm sum mali manga kru sanit matsat ram du hkra, shi hpe alut hti dan ai, i, shi hpe e, hti nna e tsun dan dat ai. Masha hkum sat, masha anum hkum shaw, masha arai hkum lagu, na htingbu wa hpe tsawra na, na nu yan nwa hpe hkungga lara di na, ndai lam ni mahkra galaw yang gaw da, galaw u, ngu nna tsun ai. Rang gaw shi tsun ai gaw, ndai lam ni yawng ngai kaji kaw na yawng ngai, i, jahkum tsutsup galaw ngut sai, ngu nna shi hkum shi shagrau la nna tsun ai. Jang gaw, ya hpa baw sha n-am sai rai, ya ngai galaw na matu. Dai jang gaw, ndai key point, ndai hte yang gaw rai sai, Yesu shi e sun di langai bai tsun jat dat ai. Dai jang gaw, na a sutgan ni hpe nang dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u, dai gaw. Shi Madu Yesu gaw Karai Kasang a standard hku nna i, Karai Kasang a na, mi na nga chyalu Karai Kasang a madang hku tara hpe e shi e tsun dan ai shaloi, shinggyim masha gaw n dang hkan ai, n dep n hkap re byin ai lam hpe chye shangun mayu ai. Dai majaw, laksan, hkye hkrang la na ngu ai chyeju tara hte lu ai rai timung, ndai shara kaw e, shi lu galaw kun, n lu galaw kun ngu nna me e, da sang nan tsun dat ai. Hpa majaw, shi n lu galaw ai gara hte yang kaw naw re ai ngu hpe magra rim mayu na, re lam hpe chye lu ai. Kai na gaw yu ga, matut na yu yu ga. Rang gaw shi hpe hpa baw tsun ai. Sutgan dut u, matsan mayan ni hpe garan yaw. Ndai gaw hpa baw ta nga, tara kanu shi gaw e, na htingbu wa hpe tsawra u, na hkum hte maren tsawra u, ngu ai hpe e, shi n lu galaw ai. Aw, maw ye. Shi gaw mi gaw Yesu a man gaw ndai ni yawng ngai hkan nang ngut sai nga. Tinang hkum tinang a tsawra ai, masha wa a na lam myit ya lam n nga ai. Dai hpe shi tsun nga ai Madu Yesu gaw. Dai gaw langai shi hkrat sai, nambat lahkawng, hpa baw da e, ngai hpang hkan u da, ngai hpang ngu gaw, na dai ni kabai kau nna ye, ngai hpe e hkan u ngu gaw, Karai Kasang hpe tsawra u ngu. Dai majaw, ndai tara kanu shi, Yuda ni bai pawng yang e yawng hte, 300 mi rai rai, gade ma tsa mi rai rai, i tara ni yawng a na, i gumdin tawng, main i achuk, madung hpe e, lahkawng hte yawng hpe shabawn kau dat ai. Na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra nna, na a myit masin mahkra, na a myit mang, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nna, na a htingbu wa hpe e, na a hkum hte maren tsawra lu ai. Dai gaw grau kaba ai ga rai nga ai, nga nna tsun ai. Rang gaw, ndai hte lahkawng hpe sha, dai sahte i shabrang wa hpe mung, maw, ngu jaw dat ai shaloi gaw, shi n dang hkan ai lam hpe mu lu ai. Sutgan mung jaw kau nna nye hpang hkan u, masha wa hpe tsawra ra ai ngu hpe tsun ai. Rang gaw, ngai hpang hkan u ngu gaw, Yehowa hpe tsawra ai, hkumhkrang myit masin mahkra, arawng aya mahkra, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ra ai ngu shaloi gaw, Madu Yesu gaw, shi gaw 100% i, kachyi pyi n shayawm lu ai. Dai majaw, tara kanu shi gaw nambat langai shi tsun ai gaw, ngai hta kaga Karai Kasang shachye hpe hkum naw hkum ku et ngut mat sai. Shi gaw jealousy God ngu ai i, shi gaw manawn ai Karai Kasang ngu nna tsun nga. Shi hpe tsawra ai lam hta, shi a ntsa kaw hpa n mai nga. Abraham mung kadu sha sai, ye. Bai nna she, hpa baw ta, ngai hta na a madu jan kasha ni hpe grau tsawra ai rai yang, ngai na sape n ging n dan ai, nga ni tsun taw nga. Yang tsun mayu gaw, anhte a arawng aya, anhte a sutgan ja gumhpraw hpe e, Karai Kasang hta grau nna tsawra jang nga mai gaw hpa n byin ai ngu hpe, mu n byin ai ngu hpe tsun taw nga ai. Rai yang gaw, ndai sahte shabrang wa gaw, hkye hkrang la ai gaw, ndai tara shadik shatup ai hte n mai ai sha, Madu Yesu lajang tawn da ai, i hkye hkrang la ai wudang lam hku nna sa ra ai ngu hpe i tau hkrau nna shingran jaw taw nga lam hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, nang kaw hpa baw an hkau ni, an hpu an nau ni, sharin la lu a ta nga yang e, dai ahkying aten hta lu su ai ni gaw, tinang a madang gaw si mat yang pyi gaw, dai mungkan ga na madang hku sha she sumsing mungdan de wa na hku shadu ai. Rai gaw, gade lu su ai rai timung, gade powerful byin ai masha wa rai timung, ndai hkye hkrang la ai lam gaw, lam langai sha mai nna e, yawng hte shagrit shanem ra ai, yawng hte gaw, hpa baw ta, dai lam hku sha hkan nang ra ai, shi mung Savior ngu ai, hkye hkrang la ai wa hpe ra ladawn nga ai, ngu ai hpe, ndai Madu Yesu hte e, sahte shabrang wa tsun ai kaw e, sharin la lu nga ai. Dai re ai majaw, hkye hkrang la ai tara ngu gaw, Madu Yesu a marang e sha rai nna, ndai mungkan a jep ai tara ngu ai, the Lord of Life ngu ai ndai gaw, mungkan kaw naw nga ai shaloi, anhte shada da, n hten n tsa na matu, ga shadawn na asuya ni mung, dai ni du hkra ndai Karai Kasang jaw da ai, ndai tara hte e up hkang taw nga lam hpe chye lu ai. Rai timung, ndai up hkang ai gaw hkye hkrang la de shadu ai gaw n rai timung, Madu Yesu a hkye hkrang la ai lam gaw, htani htana asak hte shadu nna, anhte a prat kaw e mai kaja lu na matu chyawm gaw, i ndai jep ai tara gaw anhte a matu akyu rawng nga ai, mai kaja nga ai, ngu nna, i chye na lu ai hku re. Dai ram mi hte e, yawng hpe e, garan kachyan dat lu nngai law, Karai chyeju kaba sai.